Pinasayaw ako han tukar nga aminudo, mahusay nga daraga an akon igin-ado. Nanmurog-kurog an akon mga tiil ug tuhod, dara han kakulba upod an kaawod. Han nakadto na ha butnga han sarayawan, kami gud la pirmi an ginkikingitaan. Kay ini nga sayaw sikat han kadam-an, sayaw nga aminudo, uso han ngatanan. Hala na, sayaw na para mag-enjoy ka, bisan guti la an balon mo nga kwarta, basta malipay la pag wara han problema, iandam la an im igagala. Hira nanay tatay, bisan kon kalagasan na, maupay sumayaw han aminudo nga sonata. Nadayo pa hira hin bisan diin nga piyesta, kay karuyag pa nira an sayaw nga kuratsa. Oy, Lolo, kay ano nga maaram ka man sumayaw hito nga aminudo ngan han kuratsa nga paborito pa naman ito han mga taga-Samar ug Leyte? Ay, Insoy, tikang pa adto han beterano pa ako, amo ito nak paborito. Balitaw? Oo, asya ngani ito nga nagkikinahulog-hulog tak pustiso. Balitaw, Lolo. Hala na, sayaw na para mag-enjoy ka, bisan guti la an balon mo nga kwarta, basta malipay la pag wara han problema, iandam la an im igagala. Pinasayaw ako han tukar nga aminudo, mahusay nga daraga an akon igin-ado. Nanmurog-kurog an akon mga tiil ug tuhod, dara han kakulba upod an kaawod. Han nakadto na ha butnga han sarayawan, kami gud la pirmi an ginkikinitaan. Kay ini nga sayaw sikat.